bafma buró óiye de battí cík gorér né? Fua ór aññí zodde táikke diba bafmare dagil loi diyé né? Kutubalam bazar giyé de cúndor mikká deikké, órolla eggúa ainné, órolla eggúa ainné. Bafalla ainné né honikka? Allah hoódde, "وبالوالدين إحسانا." Ei insanor maiyafuain ókkol, tuáñra bafmar sáte husne suluk goró. Bafmattí zetúnot ziyán zorurot, zetúnot ziyán lage, hétúnor mazé tuáñra yían fura gorónor nam husne suluk. Biyaram óiye, dabai ocúd gorá forer, husne suluk. Cítkal aiccé. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلت: يا رسول الله، أي العمل أفضل؟ قال: الصلاة على ميقاتها. قلت: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Janabe sodore muhtaram, o digar muazzaz hazrat ulamaye keram, mor murubbiyane ezam, jawanane Islam, mere muhtaram dosto ar buzurgo ar mehfil ayojon goróiya ar aziz talib elom ól ar student ól, masab hazrat ól, Allah Rabbul Izzot, Allah Porwardigare Alome onora beggúnor mehénnotore kobul gorí, aziyar sóba yíanore kobul gorí, e mojlis yíanor mazé zedún ulamaye hazrat, huffaze Kuran ól, murubbi hazrat ól, jawan bái bondú ól házir óiyon, boi faijjón de asón, dháhot tite edékkon de asón, Allah Rabbul Izzote háliya binna kiyamotor maçot añára onora beggúnore endilla ekkattha gorí jonnotor fáisala formok, beggúne boro gorí hoó, Allahumma amin. Cómoi kúb beci muktosor. Baki aññí uggúa cóñço manúic, onorar cámne honó hotá hoi fari de, duro fuzottu yó no. Biyaram bec ói gilé ói, beci boro hospitalot loi zagói fore, fare uggúa MBBS olottú sirista gora fore. Ettór mojlisor mazé añára onorare alhamdulillah dil cánti óde hédaranor boktita dibolla añárar Jamia Islamia Fotiyar añárar muhaddes sáb huzur aiccé. Baki cómoi muktosor hísabe aññí to eto boro cóba gorí eçé dur bañçi loiyóne, bañçi thaim loi cóba gorédde yían no fai, ar noóile agoloti yó no faitam. Aññí to eriyar manúic, macállah, beci ettefak asé, ei hísabe boro gorí cóba goré, thaim ó ekká lamba gorí loiyé falla. Aññí dawot dite giyé diya fusar goijjí, cómoi hoddúr diyé lamba. Hóde las óde 11:30 baza fán diyé de cómoi en hoiyé. Iya iyót boiyí diya, hóde 10:30. Hé tolla kútba lamba gorí no gorí de. Añárar decór mazé baricá lasmikká ói gilé yó, éte adá cácor mazé rui no dito ruwa, éte adá cácor rui dilam de ruwa, hútba baçi gorí uijjí di. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, eçé mahfil ayojon gorí yar bútore bicéc gorí becbák cágirid fuain asé hísabe ítara ek ek dóronor ek ek mouzu ól huzur tarare pec goijjé, tará aros goijjé. Hé etebare añáre mouzu dil de adiya ítara ma bafor sombonde hon dóronor manúic ólottí bebohár gorá za. Keéngorí ma baforé solafira gorá foribó, hon dóronor suluk gorá foribó, hé dóronor uggúa tará añáre mouzu dil. Hé etebare añí Kurane Pakor ayat, Sura Nesar, galebon 36 nombor ittuar ayat añí zibá telawot goijjí. Ayat ibár mazé Allah Rabbul Izzote boyan gorédde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa'budullah. Allah formadde, monuicco zati ól, tuáñra Allar ebadot goró. Ebadot, ebadot, añára cóbdo ibá beggúne bebohár gorí, kintu ebadotor maánagan becbák maincé no zani. Ze honó ekkán cizor maanai logbi, maanai estelahi táke. Ebadotor maanai logbi kúcu edde tozolzul. Kúcu uzu goron nomazot, ze honó haz karbarot, Allallá zúki zongói, norom corom ói zongói, yián óilde ebadotor logbi maana. Ebadotor estelahi maana, ebadot hoó de ibá ismun jami'un, eén uggúa beggín golaiya cóbdo. Ziyánot ze hotá, ze ham, ze koul, ze feél, Allar rozamondillá, Allah fosón goríbolla gorá za, lima yuhibbuhullahu wa yarda minal aqwali wal af'al az-zahira wal batina. Tuáñr zahiri batini, tuáñr hotá haz karbar, somosto zinis ziyán tuñí goró, yián Allah Rabbul Izzotore razi goríbolla, Allah tuáñre doya goríbolla gorá za de yiánore hoó de ebadot. Allar foóila cúrur hotá, "Fa'budullah", tuáñra Allar ebadot goró. Tóile tuáñr ze honó hotá, ze honó ham goríba, yián Allah razi óiye de uddecco loi goró. Aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, ebbere foóila lombor ziyán Allar hotá asé, yián añí onor bútore nái, honíkkar beggúnor baire. Añára onorar zedún hotá asé, zedún haz asé, zedún lenden, zedún somazor bútore haz karbar asé, sompurno haz karbarot, sompurno hotábattárat Allah naraz óiye de endilla, Allah dure zagói de endilla, Allah añí onore de endilla. Tóile ebadotor ziyán mogoz asé, yián añí onor bútore nái. Allah hoó de tuáñra ebadot goró. Ditiyo nomborot, "Wala tushriku bihi shay'a." Allar ebadot goríba de eçé abar Allar sáñte honó cizore córik no goríyo. Honó ciz abar Allar sáñte córik no goijjó. Córikor maana yó maanai logbi, maanai estelahi asé. Córikor maanai logbi ekzon arekzonor fúañti miyal zumal goron. Yián óilde córikor maanai logbi. Círikor maanai estelahi Allar loi rububiyotot, uluhiyotot, touhid fil asma was sifator mazé zai Allar sáñte honó cizore miyal zumal goron. Allah hoó de, "Wala tushriku bihi shay'a." Honó zinis tuáñra Allar sáñte córik no goijjó. Tuáñr haz karbarot no goríba, tuáñr hotát no goríba, tuáñr lendenot no goríba, tuáñr rizikor mosolat zai no goríba, tuáñr fuzafuzir mosolat zai no goríba. Honó cizot zai Allar sáñte córik no goijjó. Tóile ebadotor bútore bozaher sailé dui kisím ebadot asé. Uggúa gorí ebadot, ar uggúa no gorí ebadot. Gorí ebadot hoó de nomaz fora, ruza raká, zakat diya, sodka gorá, manúic ekzon arekzon loi bála hotá hoittára hoó, iín gorí ebadot, kolimate toiyebat. Ar uggúa no gorí ebadot, mesalor toror uore círik. Allar sáñte honó círik no goró, yián tuñí ebadot goillá de. Ibá no gorí ebadot, no gorí zuab. Ar círikor bútore binno binno asé. Uggúa círike akbor, ar uggúa círike asgor, ar uggúa círike hófi. Mufassirine hozorot ókkole círikor héte foila tin bák goijjé. Círike akbor, círike asgor, círike hófi. Círike akbor hoó de ebbere sorasori Allar loi ar uggúa córik goron. Ibáre hoó de círike akbor. Ar uggúa círike asgor, cúñço cúñço zinisot, añí óle hoói no fari, miyai zagói de eçé. Hone hábar, keéngorí solor biyai. Fua uggúa accíl, honó dhoilla sóorit dilam. Óbi, tuáñttú de hom az hom morotfua asé, sóorit diyó. Añár obosta ki zano né? Hotá hoitó no fari. Tuáñttú dilam de zerba sari félil de, íba sóorit diya. Íba no óite to moijjílam. Círke asgor hé. Ar uggúa círke hófi asé. Bútujja. Añárar decór mazé ailla loi onjail de monot asé né, onorattú bura buritte táibo to. Ene uottú sai zagói bútore on, át gola dile fura za. Hattol dana fura dito de ene monot nai. Bura buri ókkole nati ókkolore dito de. Endilla bútore bútore goli zagói de íba círke hófi. Aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, uggúa gorí ebadot fa'budullah, ar uggúa no gorí ebadot wala tushriku billahi shay'a. Ar ekkán Allah formadde, "Wa bil walidayni ihsana." E duniyar monucco zati ókkol, Allar ebadotor sáte honókiyare córik no gorónor fore zai, Allar ebadotor loi muttasil tuáñra nizor ma bafore ehsani goríba. Allah Rabbul Izzote Kurane Pakor ayatot ebadot Allar loi gorónor sáte ettesalon, ma bafor loi husne suluk goríbar hotá hoi. Mufassirin hozrot ókkole lekédde, tofsire Kurtubir mazé lekédde, hóde Allar ebadot loi muttasil kiyólla ma bafor husne sulukor hotá boyan goillé Allah taalaye, hóde yíanor duiyán uddecco asé. Ek nomborot, banaiye hone aññí onore? E duún maincór bútottú mas tin zonottú neille dé de. Allah banaiye hoitó mone no hoódde niki, eçé hábar bóli? Hone banaiye aññí onore? Hábar hone? Eçé Allah hábar né? Hone? Mace mace, e to furai gele zor gori diba, Allah hábar de niki? Noó? Allah hábar de. Saiyó, búle noó hoi feliba. Allah hábar de. Allah banoiya, Allah háboiya. Somosto jinis beggín hakiki etebare Allah susubida gori doiya. Kintu banonor etebare Allah hakiki banaiyó. Duniyair maze zaher onor etebare nizor ma baf no na. Allah thappar gori asmanottú félaiye né niki ma bafor uddecco loi óiye? Hé, no na? Tóile hakiki etebare foida gori Allah, zaher on duniyait aiyonor usila zaheri ma baf. Etebare Allah banoiya hakiki, zaheri duniyait aiyonor etebare ma baf usila. Etolla Allar ebadotor fore muttasilon ma bafor husne sulukor hotá Allah Kurane Pakot boyan goijje. Arekkán Allah hába. Duniyair maze hábar de hone? Allah. Kintu Allah aññí onor galot golai der né? Zaheri etebare nizor fuain sain porworic gorar maze nizor ma bafor mehénnot asé de no? Bafe mehénnot gore, maye góror maze zuza gori, doya muhábbot gori, cófokot gori fali de. Yián aññí hoiddé no, Allah Kurane Pakor maze hoiyé de. Adom edde Háware jonnotor maze diba gula no hái dóil, cóitanne waswasa di de edde hábaiye, yar age Allah hoiyé de, tui hoó dóile sai, huciyar, fala yukhrijannakuma. Tutóle tuáñra dunuzonore ettí no neelon, sai ite duha di tuáñrare neelaibo, ite gét dóri táikke de tuáñrar loi. Cóitanne wa. Hoó zodi ossó hoó dóile, intil ami zagói foribó de lenda bondó óiya thaimot, fatashqa. Óta fala yukhrijannakuma. Tosniya siga. Eçé hoó de fatashqa. Duniyait aile duk fabi de tui, Adomore hoó de. Tashqa wahid iba. Adom alaihissalamore hoó de duniyait aile hoctó fabi de tui. Tor bouwore hába foribó, fuare hába foribó, tor nati futire hába foribó, duk gora foribó de tottí. Hétolla duniyair maze fuain saindore fala tula gorar maze mehénnot bafor. Mar cófokot. Tóile zaher one bela manúic ólor hayat yián porworic goríbolla ma bafor mehénnot asé de etolla Allar ebadotor muttasilon Allah Kurane Pakot ma bafor ehsani goitté hoiyé. Yí ekkán illot. Arekkán illot lekédde kitabor maze, hoó de Allah huwa, ma huwa, hoó de mar uwa aññí hoi no fari huwa. Eñte maijjottú fúinni de, añár mar uore di diya bóle 3 mac aññí. Eilla hoó de na? 3 mac loiyóne ar ekzonore bol gorí madi ar madi óle ham goré de hoó de na? Ar decót uggwá óle dito de endilla. Íte hoi fare na ma, fua íba hár? Hoói fare. Íba ezzonor, ene miyal nái. Kintu jaiz de nazaiz óiye de. Taler de betal óiye de, mogor íba ezzonor. Ekzonor. Allah hoó, baf hoó, ma hoó, duwá faribo no honodin? Kitabor mazé lekédde, Allah zeén uggúa tuáñr maa yó uggúa, Allah zeén uggúa tuáñr baf ó uggúa. E uddicco loiyóne Allah Rabbul Izzote maa bafor ebadotor fore muttasilan baf mar, Allar ebadotor fore baf mar husne suluk goríbolla, baf mar loi bála bortau goríbolla boyan goijjé. خدمت مادر پدر کن صبح شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. 24 gónta maa bafor hédmot goró. Kiyá? Allar ebadotor fúañti fúañti Allah maa baf loi ki goitté hoiyé? Bála bortau goitté hoiyé. Aijja amar muhtaram dustó ar buzurgó, bafe nizor jowani no sa, burai umor no sa, nizor fuain sáindore zotton gorí lalon falon goríbolla. Ehón zette fua dhuá dhoóñr ói giyói, baf ma zette burá ói giyói, añára hondilla zalem só, ar baf mar ikká no sai. Sai né honikka, yattú bara zalem ar hone faribó? Ze bafor fura hayat karai félaiye, aññí onor porborícor lai, aññí onor cúk cánti saibolla, aññí onor kamiyabi saibolla, aijja e baf ma burá óiye mottor, aññí one baf mare zuda gorí ene bout dure félai dilam. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, beci boro afsúsor hotá. Hétolla Allah hoódde, ei maiya morot ókkol, tuáñrar baf mar loi tuáñra bála bortau goró. وبالوالدين إحسانا. Baf mar loi husne suluk goró. Husne sulukor motolob, baf mattú zetún ziyán lage yían uzu gorí don. Yá cítkale cít gorán né? Yá eçé juan no ódde zagin gat diyé de no né? Añár baf ma burá óiye de battí cít gorén né? Fua ó roáñi zodde táikki diba baf mare zagin loi diyé né? Kutubalam bazar giyé de cúndor mikká deikké, órulla uggúa ainné, órulla uggúa ainné. Bafolla ainné no honikka? Allah hoódde, وبالوالدين إحسانا. Ei insanor maiya morot ókkol, tuáñra baf mar sáte husne suluk goró. Baf mattú zetún ziyán zorurot, zetún ziyán lage, hétunor mazé tuáñra yían fura gorónor nam husne suluk. Biyaram óiye, dabai ocúd gorá forer, husne suluk. Cítkal aiccé, gorom moholla diya forer, husne suluk. Baf mattú fuaidda háite mone hoó, tuáñttú tiya foicá asé, fuaidda hábai faron, husne suluk. Husne sulukor nam, bála bortau gorónor nam, zetún ziyán zorurot, yían fura gorí don. Aijja mor muhtaram dustó ar buzurgó, añárar hoto boro fára goilla, añára nizor baf mare lok faiyóne kodor no gorí. Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Hazrot Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu itaye formar, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hóde aññí ebbar Allar Habib janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottú fusár gorílam, قلت يا رسول الله, ó Allar Habib Muhammad, aññí Allar Rosul, أي العمل أفضل؟ Amol to beci asé, Allah razi óde endilla, kintu Allah razi óde amolor bútore hon amollan beci bála ekká boyan goró. Honnán beci bála amol? Pegambor sallallahu alaihi wasallam formar, الصلاة على ميقاتها. Ó Abdullah bin Masud, amolor bútore beci bála amol óilde thaimor uore nomazore ada gorón. الصلاة على ميقاتها. Sobse beci boro bála amol óilde thaimor uore nomazore ada gora. قلت, Hazrot Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu formar, ثم أي؟ Ya Rosulullah, yar fore honnán beci bála amol ekká boyan goró. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال ثم بر الوالدين. Hóde októr uore nomaz foronor baade ditiyo nomboror bála ham óilde ma baf loi bála bortau gora. Har loi bála bortau goron? Ma baf loi bála bortau goron. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أهلا سهلا، مرحبا يا ضيوفنا، مرحبا بكم يوم حفلنا، طاب نفسنا، أهلا سهلا.